Хаалаатыбыт Дьэ, алам-чалам. Дьэ, оҕолор, сэтинньибит, иччилээх ыйбыт саҕаланна. Сэтинньи диэн ити сэттэ сыыппараны кытта ситимнээх ый. Ону буоллаҕына оттон былыргылар этэллэринэн аан дойду тоҕус ойбонноох, ити ойбон диэн өссө чакра диэн ааттыыллар, ити омуктар. Оттон саха дьоно ойбон диир. Аан дойду тоҕус ойбонноох, онтон сэттэтэ бу киһи баһыгар төбөтүгэр олоро сылдьар. Икки кулгааҕын үүтэ, икки хараҕын үүтэ, муннун икки үүтэ уонна айаҕа. Онон буоллаҕына бу сэтинньи ыйбытын иччилээх ый диэн ааттыыбыт. Тоҕо диэтэххэ, киһи сэттэ ойбоно, айылҕа сэттэ ойбоно арыллар диэн оннук былыргы дьон саныыр, өйдүүр. Ол иһин буоллаҕына сэтинньини Байанай ыйын улахан иччилээх ый быһыытынан былыр-былыргаттан дьон-сэргэ ону билинэн тутуһан кэлбитэ. Аны туран дьэ ол ыйытыаххытын сөп, ол иччитэ диэн тугу этэҕиний, Байанай иччилээх диэн. Ол аата Байанай ыйыгар сэтинньигэ киһи айылҕа даҕаны тыынар тыыннаах барыта, ол иһигэр киһи эмиэ битэ уһуктар, билгэтэ уһуктар, таҥхата уһуктар, дьылҕата уһуктар, ыйааҕа уһуктар, оҥоһуута уһуктар уонна сэттиһэ төлкөтө уһуктар. Ол уһуктар сүрүн төрүөтэ диэн үөһэттэн ийэ кут киирэн иһэр, кини ахсынньыга диэри эмиэ айаннаан кэлиэхтээх, онуоха бастаан иччилэр ити тугу тыын сэттэ олоҕун бити билгэни, таҥханы, дьылҕаны, ыйааҕы, оҥоһууну, төлкөнү уһугуннаран ийэ кут кэлэригэр бэлэмнииллэр. Дьэ бу ыйга сэтинньигэ туран дьон уруу тэрийэр, ол аата сыбаайба бөҕөтө буолар, дьон дьэ кыһын кыһыҥҥы суол туран ыал буолаллар, ыал буолан тэринэн оҥостон киирэн бараллар, саҥа ыал үөскүүр. Онно саха дьоно баар аһын бүтүннүүтүн төр этин дьэ ол урууга ууран бэлэмнээн биэрэр. Ол иһин буола этиниини этэллэр уруу-тараа тардыһар ый уонна саха аһын аһыыр ыйбыт диэн. Ол иһин дьэ Байанайы үөрдэргэ, Байанары бэйэҕэ чугаһатарга туттар тылбыт хук диэн. Ол аата кинини итинтэн кини наһаа үөрэр дииллэр, хоһуйар курдук гынар эбит бииринэн уонна үөрэн уһуктан кэлэр эбит. Аны Байанай бут, бут илчитин быһыытынан сүрдээх элбэх дьүһүннээх. Хороҕор эмээххин буолан көстөр, Хороҕор оҕонньор буолар, хороҕор эдэр кыыс буолар, хороҕор буоллаҕына эдэр оҕо, уол курдук буолан көстөр. Онон өссө Байанайы этэллэр сэттэ араас дьүһүннээх буолан уларыйан көстөр диэн. Ону былыргылар дьэ ол түүллэригэр көрдөхтөрүнэ ок дьэ Байанай туохтаан эрэр. Биһиэхэ чугаһа, миэхэ чугаһаата, арааһа булду тосхойоору гынна, туох эрэ үчүгэйи биэрээри гынна диэн. Онон Байанай буоллаҕына бу кыһыҥҥы кэм иччилэрин барытын кини көрөн, харайан сылдьар улахан иччи курдук көрүллэр. Орто туруу дойдуга кини улахан иччи диэн, кини кыыллары эрэ көрөр буолбатах, Сири, сир баайын-дуолун түөрэтэ барыта, ол иһин Барылаах Байанай, Баай Байанай Тойон диэн ааттыыллар. Онон ити кыһыл көмүс да буоллун, алмаас да буоллун, уу, күөл барыта киниэннэрэ диэн, кини баайа. Ити аҥаардас кыыла эрэ көрдөһүү буолбата. Онон Байанай диэн улахан, бу орто туруу дойду биир улахан иччитэ, Ол кини бэлиэтэ үксүгэр ити оноҕос гыналлар, стрела диэн. Эп ол аата ити былыргыга оннук түргэнник сылдьар кини. Барытыгар үрдээх ырыылаах уонна наар кини табар, дьыаланы табан иһэр, табан оҥорор диэн. Онон ити оноҕос аҥаардас булт эрэ бэлиэтэ буолбатах, ол аата кыылы өлөрөргө анаммыт бэлиэ буолбатах. Ити олус улахан суолталаах бэлиэ.